To bi mogli druga leta preložiti. Pa enka v kurci. Mislim v kurci. E, ako špilaš, ne smiješ studirati na te te pomankljivosti, ne? Gdje daj si tako? Bož da kar ugatneš. Stan te par... Stan te par aš fuka itak. Sa tole so pa fajn daj naredili, kolač će smreki greš, ne? Vidi, već nucu municiju.